Bonjorn totei e benvenguda dins A Vista de Dròlle, l'emissien que transforma lei salas de classa en redaccien. Siáu Camille Martel e siáu ben content de vos aculhir. Siam ensems aquí dins una pichòta sala. Non, siam pas dins una pichòta sala, siam dins l'ensems dau licèu Leon Còrdas de Montpelhièr. Aquí, es l'ensems dau licèu. Oh, es una sala que fa l'ensems, es grand, es fòrça grand. E mé quatre escolans aquí, una redaccien flambejanta, eteroclita, egalitària e flambejanta, sota l'uèlh malaut e amistós e benvolent de Magalona Dargent-Bizot, sa pròf de lenga, de letras. Au micro emé ieu i a Alix, Carina, Ethan e Ilias, e lo client dau jorn, Silvan Chabaud. Adiu! Musician, poèta, professor, un fum de mestièrs, un fum de fonciens. Aquí se qu'anam detalhar emé aquesta redaccien, son ben. Anam començar, premiera question. Fau virar lo micro en ASMR, coma de costuma. A Vista de Dròlle. Adiu. Adiu. Siás estat musician e membre del grop Mauresca. Quora avètz començat la musica? Ah, comencèri la musica, i a longtemps d'aquò, se devèm parlar de començança. Ben, ai començat quand èri au collègi, donc deviu aguer 15 ans, à peu près, o 14, sai pas. Ouais, 14, 15 ans. E ai començat a far un pauc de rap dins mon ostau, sus ma cadena, amb de cassetas, e sus de versions instrumentalas sus de cassetas. E donc, deviá pas èstre genial, mais m'èri registrat, m'èri registrat, perque nos podiam registrar amb la causa qu'aviá a l'epòca. Mais ai començat vertadièrament a faire de musica d'un biais un pauc mai seriós en tresen e en segonda, quand siáu arribat au licèu, aquí, a Draguinhan, dins Var. D'acòrdi. E aprèp lo licèu? Ben, quand èri au licèu, ai fach un grop que s'apelava Xenofi, Xénophile en francés, per far lo contraponch a xenofòb. Perque èra un moment onte lo Front Nacionau, que ara s'apèla RN, lo Front Nacionau, montava dins Var e i aviá tot plen de problèmas, notadament i aviá agut l'assassinat d'un joine que s'apelava Ibrahim Ali a Marselha, per de pegaires d'afichas dau Front Nacionau, e amb de collègas aviam montat un grop e donc eriam dins la batèsta contra aquelas idèias. E donc lo grop l'aviam apelat Xenophile, per oposicion a xenofòb. E aquel grop cantava en occitan e en francés e fasiá de rap. E donc i aviá de talhièrs de rap, en fach, i aviá un talhièr de rap a Draguinhan, dins ma vila, qu'èra bailejat per una associacion de la comuna. E i aviá de rapaires que venián, e notadament un MC de Marselha que s'apèla Karim Leroy, que veniá animar aquel talhièr, cet atelier d'écriture et de mise en voix. E donc, ai agut l'escasença de far un pauc mei primièras experiéncias coma aquò, e puèi après lo grop s'es montat, e donc vaquí, a durat un pauc de temps, e après, siáu anat a la fac, aquí. D'acòrdi. Aviás un autre grop que Xenophile avant Mauresca? Non, i aviá Xenofi e es tot, aviá pas d'autre grop, e lo segond grop qu'ai fach après èra Mauresca. Se son un pauc teulats, se son tuilés, ces deux groupes, en fait. D'en primièr, i a agut Xenofi, e puèi, a costat, quand siáu arribat a Montpelhièr, s'es montat lo Medoc Sound System, qu'es devengut puèi Mauresca Fracàs Dub, e puèi coma, vaquí, la vida fa que, pauc cha pauc, Xenofi s'es arrestat e es Mauresca qu'a pres la seguida. Après, una autra causa qu'es importanta de dire es que, per contra, anavi dins lei concèrts, lei sound system, anaviam a Niça, anar veire Nux Vomica, qu'es un grop d'aquesta epòca, que contunha d'ailleurs de far de musica, Massilia Sound System, dins lei seradas a Marselha, etcetèra. E donc, montaviam sus scèna e l'idèia èra de prendre lo micro, d'assajar de prendre lo micro, perque i aviá totjorn un micro dubèrt. E donc, cantaviam coma aquò, en fach, a la basta que siegue, à l'arrache, parce que i aviá de micros qui s'ouvraient et on pouvait y accéder. Voilà. Donc, es un pauc coma aquò qu'avèm fach nòstre camin, amb lei collègas dau licèu, de collègas dau vilatge. Aviam organizat un concèrt, d'ailleurs, a Faiença, dins mon vilatge, amb Nux Vomica, e aqueu concèrt es estat enebit. Lo primièr concèrt qu'ai volgut faire es estat enebit per la comuna. Perque èra un periòde onte i aviá de concèrts de rap en França. Èra la debuta un pauc de, e en fach, i aviá de, soi-disant, de problèmas. Per de que i aviá, ben, i aviá una paur d'aquesta musica qu'èra considerada, alors, nautres eriam ren que de joines tranquilles e pis e tot aquò, mai i aviá de monde qu'avián paur, e donc lo conse de Faiença diguèt: «Ah, es pas possible de far jugar aqueles joines, de far venir Nils Omicà, i aurà de problèmas», etcetèra. Donc i a agut la primièra escasença de far de musica amb lo public es estada contrada per lo poder comunau. Mas en fach, nos a donat enveja de perseguir aquí. D'acòrdi. Coma precisament a començat lo grop Mauresca? E ben, Mauresca a començat per de que ieu siáu arribat a Montpelhièr per far mis estudis au departament d'occitan de Paul Valéry. Au licèu de Draguinhan ai fach de letras e ai fach de provençau, de lenga d'òc, e voliáu contunhar mes estudis en letras e en occitan. E donc, ai sachut que i aviá la possibilitat de lo faire a Montpelhièr. Donc, siáu anat a Montpelhièr per aquò, e puèi èra l'escasença per ieu de sortir de Provença, d'anar veire autra causa. Senon, auriáu degut anar a Azai o a Niça, me cambiava un pauc d'anar a Montpelhièr. E aquí, ben, arribant au departament d'occitan, ai rescontrat d'autres gents coma ieu, qu'èran apassionats per l'occitan e que fasián tanben de musica, d'un biais diferent. Alors, ai rescontrat lo Drac, Cédric Viala, lo ben nomat Drac de Losèra, qu'èra un pauc mai vièlh que ieu e que eu aviá de platinas e fasiá lo DJ un pauc, èra dins l'idèia de passar de disques, d'ambiançar la serada, se vòs. E puèi ai rescontrat lo Benezet, qu'es donc l'autre membre fondator de Mauresca, que eu cantava ja, cantava ja amb un tamborin, un pauc coma les Fabulous Trobadors, coneisses? E un pauc ja amb aquesta votz qu'a Benezet, un pauc liric aquí, un pauc dins lo cant tradicionau, tot aquò. E ben, donc, nos siam retrobats e me soveni quand siáu arribat a la fac, lo Benezet aviá un t-shirt Stop the Cono de Massilia, aquí, lo Drac semblava sortir de Manhattan. Donc me siáu dich, bon, se va ben passar, quoi, anam passar una bona annada. E puèi, en fach, rapidament, i a agut de seradas, de seradas amé d'apéro a la fac, perque i aviá una associacion qu'èra pro activa, que s'apelava lo MEDÒC, Mouvement des étudiants d'occitan, tout simplement. E donc, i aviá besonh d'animar, de far un pauc les colhons, se vòs. E donc, avèm animat, avèm animat coma podiam amb nòstri mejans. E donc, Benezet cantava amé son tamborin, lo Drac passava de disques, e ieu fasiá ma sauça. E donc, ben, naturalament, avèm començat de far de causas ensems, aquí. D'acòrdi. Bah, fòrça plan, daissi la paraula a mon collèga, Ethan. Adiu. Adiu. E del còp, perqué aver causit aquel nom? Mauresca Fracàs Dub. Oh. Ben donc, vaquí, çò que te disiáu tot ara es que d'abòrd es estat lo Medòc Sound System, per de que èra lo sound system de l'associacion, tot simplament, coma èra un nom un pauc simplàs. E puèi coma pauc cha pauc avèm començat de far de concèrts e, en fach, nos siam un pauc autonomizats rapòrt a l'associacion en question, èra pas unicament lo sound system dau Medòc, començava d'èstre un grop que fargava sei títols, que cercava de far de causas, aviá un projècte de disc, etcetèra. E donc, ben, pauc cha pauc avèm soscat e nos agradava ben de beure de Mauresca. E puèi, l'idèia èra tanben de trobar un nom que faguèsse referéncia a la Mediterranèa, au mescladís, vaquí, e puèi es verai qu'i a tanben aqueu beure de consomar amé moderacion. E vaquí, es tot. Pensi qu'es la sonoritat, qu'es lo deliri. E puèi, Fracàs Dub s'es apondut, per de que Fracàs es lo nom que se dona a un tipe o una frema, d'ailleurs, qu'es un bon collèga, que i pòs comptar dessús quand même. Pòs far la fèsta, es quauqu'un qu'es, es un pauc un sinonime de ragamuffin, en fach. Lo ragamuffin en jamaican es aqueu que se debrolha, qu'es un pauc lo, ouais, es pas un brigand, hein, es pas un marrit tipe, mai es quauqu'un, vaquí, que se despatolha. Donc fracàs es un pauc aquò, dins l'argot marselhés. E ben, dub, fasiam pas de dub, en fach, per de que lo dub es una causa sense voès, sense cant. Es vertadièrament musicau. Mai pensi que tot aquò es una istòria de sonoritat, ouais, mai que mai. Parlas de Jamaica, mas fas de reggae tanben. A la basa, bon, ieu ai començat per lo rap, vertadièrament lo rap, li primièrs tròç qu'ai escrich, mai coma eriam fòrt, fòrt inspirat per tota la scèna de la linha Maginot e subretot per Massilia Sound System, e que aviam vist que lo raggamuffin e lo reggae, es pas que lo rap es pas dançant, pòu èstre dançant, mai dins l'idèia d'aqueu grop èra d'animar, de far dançar, de passar un moment festiu, e donc aquesta musica es evidenta per far la fèsta. Donc siam anats dins aquela dralha, mai Mauresca es jamai estat unicament de ragga, unicament de reggae, unicament de rap, es totjorn estat una mena de fusion e avèm totjorn fach un pauc nòstre camin entre lei estiles, pensi. D'acòrdi, es fòrça interessant. E l'occitan dins tot aquò? Es una passion? Ben, l'occitan dins tot aquò, ja auriam pas fach lo grop se i aviá pas agut l'occitan, per de que nos seriam pas retrobats sus li bancs de la fac, per de que es l'occitan que nos a recampats a la fac. Es l'associacion deis estudiants, donc es una associacion quand même militanta per l'occitan que nos a fach tanben nos rescontrar. E lo primièr concèrt vertadièr qu'avèm fach es sus un camion per una manifestacion a Montpelhièr contra l'article 2 que ditz que la lenga de l'Estat es lo francés. E donc aquí i aviá agut un camion amb una sono, avèm agut l'escasença de montar. En fach, a cada còp es l'escasença, l'occasion qui fait le larron, quoi. Donc aquí avèm agut d'escasenças, d'espaci de libertat, e cresi que l'occitan nos a donat un espaci de libertat. Aquí, l'avèm pres. E me pausi una question, mas ieu ne'n fau, mas avètz ja fach de beatmaking o de composicion de musica, qualcom? Ieu personalament? Oh. Ouais, n'ai agut fach, ouais. Siáu pas fòrça bon per aquò. Urosament que i aviá d'autres gents per m'ajudar a lo faire. E en fach, ieu es mai que mai d'un biais un pauc empiric, d'un biais un pauc amassaus, es de, quand parlavi tot ara de prendre lo micro, dins un micro dubèrt, o les talhièrs d'escritura, vaquí, ieu, ma causa es de m'exprimir amb la votz e l'escritura, aquí, e lo micro. E après, lo costat musicau, me siáu totjorn, ben, es per aquò que i a de grops, en fach. Es que i fau rescontrar de monde e s'apiejar sus de monde qu'an d'autri competéncias. E donc aquí, dins Xenofil, èra pas, fasiá un pauc de causas, mas èra pas tanben mon dada principau. E après, dins Mauresca, evidentament, avèm fach li causas d'un biais collectiu e avèm trabalhat amb de monde que, e puèi avèm après tanben a trabalhar amb li maquinas, per de qu'èra la debuta dei causas, dei primièrs logiciaus informatics, etcetèra. E donc, pauc cha pauc, avèm fach nòstre camin, mas ieu es pas lo costat que m'agrada lo mai. Es puslèu lo costat, te disi, la paraula, l'escritura, la votz, lo cant, lo flow, e après, de segur que avèm besonh de l'instru. Mas siáu pas un beatmaker, se vòs. A vista de dròlle. Doncas, per lo grop Mauresca, qu'èra l'objectiu entre defendre una causa e far soscar l'auditor, o mai de jogar amb las sonoritats? Wow, bona question. Ben, aquò depend, anavi dire que lei dos aspèctes i son dedins. Es a dire que es una recèrca d'una sonoritat, es un rescontre, en fach. Pensi qu'aquesta musica fonciona coma aquò. Es un rescontre entre un prepaus, una enveja de parlar de quauquarren, e sovent es un subjècte, sovent, pas unicament, per de que i a tanben un subjècte completament destacat d'aquò, mas sovent es un subjècte quand même entre verguetas, amb messatge, m'agrada pas tròp de dire aquò, mai, wow, per soscar, mas nautres fasiam pas e fasèm pas de diferéncia entre la dança e la soscadissa, entre la reflexion e lo còs, entre lo plaser de se rescontrar, de dançar, de far la fèsta, e la lucha, se vòs, e lo messatge, e es jamai destacat. Donc, se vòs, son de causas que s'entremesclon en permanéncia. Pòt pas i aguer de soscadissa sense fèsta, sense bolegadissa, e d'un autre sens tanben, pòt pas i aguer de bolegadissa sense soscadissa. Tot aquò es coma lo yin e lo yang, se vòs, o non, coma coma l'orjat e lo pastís dins la Mauresca. Vaquí. Mercé plan. Dins lo meteis temps que Mauresca, avètz publicat de poesia en occitan. Donc, qu'èra vòstra tòca en fasent aquò? Sabi pas se i a una tòca. Pensi pas qu'i a una tòca. I a pas forcément un but afiché. La poesia, n'ai fach, tot ara ai dich qu'ai començat la musica au collègi, ben, la poesia, pensi qu'ai començat mème avant. Ai totjorn escrit de pichòtas causas en francés d'abòrd, e puèi rapidament en provençau, per de que èri a aprene aquesta lenga, e per l'aprene me siáu mes a escriure. Donc deviá èstre un pauc, çò qu'ai gardat es pas terrible d'ailleurs, mais èra un biais de dintrar dins la lenga, de far de creacion amb la lenga. Donc la poesia es totjorn estada aquí, çò que se ditz poesia, après sabi pas çò qu'es la poesia, mai es a dire jogar amb li mots e faire de causas a l'escrich que son amb de rima o sense rima, totjorn amb una recèrca de la sonoritat e de l'imatge, e totjorn far aquò. E pensi que es pas tanben completament desseparat de la musica. Dins çò qu'ai fach per Mauresca, i a un costat, dins çò qu'escrivi, i a un biais que se noirís d'aquò. E d'un autre costat, quand fau de tèxtes que son pas en musica, pensi que son tanben noirits de çò qu'ai fach a costat, veses? Aquí. Mais ai agut l'astre de poder mandar de tèxtes a de revistas, d'èstre publicat dins de revistas, coma la revista Òc, e puèi d'èstre convidat per legir de tèxtes dins de seradas, aquí, e ai trobat aquò subreinteressant tanben, completament diferent dau costat musicau, es un pauc mai pausat, seriós, se vòs. Ieu lo preni pas coma quauquarren de seriós, au contrari. Mais es tanben un biais de partejar, e per ieu, aquí es totjorn estat a costat. Vesi. Quant de recuèlhs avètz publicats? Ma memòria me jòga de traucs. Non, n'ai publicat, alors, aquò depend. Ai publicat, attends, te vau dire, dins l'òrdre. Lo primièr es Les Îles Infinies, en cò de Jorn. Lo segond es Pèira Seca, en cò de l'Aucèu Libre. Lo tresen, i a Aubre, en cò de Trobavox. I a Serran, en cò de Jorn. I a Montar, en cò de l'Aucèu Libre. Donc, n'i a cinc. I a cinc libres e i a un sieisen qu'es en preparacion e que deuriá sortir a la fin de l'annada. Mercé plan. I a un rapòrt entre vòstra òbra musicala e l'òbra poetica? Uau, ben, se faudriá demandar ai gents qu'escotan e que legisson çò qu'ai fach. Per de qu'es dificil d'aguer lo recul per te respondre. Mai pensi que i a pas, enfin, pensi pas d'èstre esquizofrèn. Sabi pas. Mais en tot cas, pensi pas que siegue tan diferent qu'aquò. Son de biais, de façon, de biais diferents. Son d'univèrs que pòdon aguer de ressons e de causas que son comunas. I a de moments onte la poesia me permet d'anar fòrça luènh de çò qu'ai fach en musica, e tanben de l'autre costat fonciona. Mai pensi qu'i a tot plen de moments onte li causas se crosan e se rescontran, es un pauc çò qu'ai dich tot ara. Donc, per ieu, en tot cas, pensi qu'i a una coeréncia, darrièr tot aquò. E perqué la poesia al luòc de demorar dins la musica? Mai ai pas a vos dire çò que fau. Oui, per de qu'ai arrestat amé Mauresca, vos dire. Oui, pensi pas qu'i aguèsse una relacion, un rapòrt dirècte entre lo fach de, es pas per de qu'ai arrestat Mauresca qu'ai contunhat la poesia, o es pas per de que contunhi la poesia qu'ai arrestat Mauresca, veses? Ce son d'autres rasons, mai que mai de rasons purament de temps e d'energia, en fach. Mai ai pas causit l'un contra l'autre, o l'un après l'autre, veses? E aquò vòu pas dire que la musica tornarà pas e que la poesia pòu pas. Enfin, es verai qu'ai jamai arrestat la poesia, en fach, dempuèi totjorn escrivi. Mai la poesia te pren mens de temps dins la mesura qu'es pas una istòria de grop, as pas besonh de compausar amb tot plen de gents, es ton istòria personala d'escritura, E la poesia demanda pas forçadament de far de concèrts, de prene la rota, d'anar cada dimenjada aquí. Donc te laissa un temps personau qu'es grand. Aquí es completament un ritme de creacion qu'es completament diferent, en fach. L'aventura musicala, per ieu, fins ara, belèu qu'un jorn cambiarà, mas fins ara, l'aventura musicala es totjorn estada collectiva. Alora, mentre que la musica es una causa que fau solet. La musica, la poesia, vòu dire. Veses? C'est lapsus. Donc, aquí, son puslèu de domenis diferents, dins lo sens que la musica, per ieu, es un trabalh de grope e depend dau foncionament d'un grope. Mentre que la poesia, bon, m'acompanha, balin balan, o dins lo ritme de ma vida, cada jorn. D'acòrdi. E ai remarcat que la musica, la poesia, es quauquarren onte escrivèm. Donc, es una causa que te fa plaser d'escriure? Oh, as rason. Dins lei dos cas, i a un fuèlh, o un ordenador, se vòs, o un telefonet, e i a un rapòrt amb l'escrich. Pòu arribar, n'i a que son capables d'escriure de cançons sens tocar un estilò o gardar la causa dins la tèsta, mai coma lei griots, se vòs, en Africa. Mai es totjorn ligat, bon, a l'escritura, e ieu m'agrada d'escriure. Per de qué, sai pas s'avètz viscut aqueu moment, mai se retrobar amé sa pensada, son idèia, son estilò, e laissar anar l'imaginari. E a la fin, agachas ton fuèlh e te dises: ah ouais, ai escrich aquò, es acabat, o mai o mens acabat, aquò sona. E puèi, après, quand es una cançon, e mai d'aquò, lo pòs partejar amé lo grope, lo pòs metre sus la musica, e aquò va faire son camin. Donc es genial, en fach, es fòrça agradiu. E ieu m'agrada tot plen. E la poesia, la causa es que, es verai, avèm pas pron l'escasença de lo partejar. E ieu m'agrada fòrça quand pòdi legir, quand pòdi far de moments de rescòntre a l'entorn de çò qu'escrivi, per de que me fa un pauc cagar de laissar lo poèma embarrat dins lo libre, se vòs. Donc, i a aqueli doas causas aquí. E i a una forma de poesia que fasètz? Es de dire, es en pròsa? Ah, sus la forma, sus la forma. Ben, aquí, aquò tanben es una caracteristica de, belèu, de çò qu'ai fach fins ara, es que i a una varietat de causas. Ben, la cançon demanda una rigor ritmica, una rigor sonòra, fau trobar lo, de còps que i a, es pas tant, enfin, es important d'aguer l'envelòpa, se vòs, deu èstre ben trabalhada per sonar sus lo ritme, per se maridar amé lis acòrds, tot aquò. Donc, i a una particularitat de l'escritura musicala, subretot de la musica que fasèm, que fa que es un pauc coma un artesan. Lo trobador se disiá artesan, que deu limar son tèxte per que dintre dins la musica, etcetèra. Donc, aquò es tanben una constrencha. Donc, es una forma. E m'agrada de faire aquò. M'agrada de trabalhar amb aquela constrencha musicala. Après, dins la poesia, pòs te liberar. Se vòs que ton tèxte siegue desseparat d'una musica, i a totjorn una musica intèrna, mai pòs far de causas mai liuras, sense rima, amé de vèrs mai o mens longs, pòs un pauc jogar amb aquò. E puèi, après, pòs tanben, dins la pròsa, laissar liure cors a l'istòria, en fach, au scenario, se vòs, o ais imatges, puslèu, i a totjorn un ritme dins la pròsa, mai es quand même fòrça diferent. Donc, ieu ai pas fach de roman, ai pas escrich de causas longas, mai ai fach de nòvas, de novèlas. E dins la nòva es puslèu efectivament lo racònte. Es puslèu trobar lo personatge, lo far viure, e donar l'impression que lo personatge es vivent e credible, aquò tanben. En fach, quand acabes una cançon, agaches la cançon, la cantes o la fas cantar per de collègas, siás content o pas de veire çò que dona. Quand es un poèma, ben, lo vas partejar per escrich o per faire legir o te lo tornar legir a tu. Ieu m'agrada ben de legir a nauta votz, d'alhors. E quand es puslèu un racònte, es puslèu de retrobar efectivament lo racònte per ieu es un biais de se metre a la plaça de quauqu'un d'autre, de dintrar dins la pèu d'un autre. Donc a cada còp es una experiéncia diferenta. D'acòrdi, ben, mercé plan. A vista di dròlli. Alors, ieu ai una question sus vòstra carrièra aprèp Mauresca. Ma question es, perqué avètz cambiat de mestièr per venir professor a l'universitat? Sabi pas. Per de qué ai fach aquò? Non, en fach, tot ara disiáu que li causas van totjorn cotria. Una causa qu'ai pas dich, qu'ai pas agut l'escasença de dire, es que ai totjorn fach de, siáu totjorn estat en contacte amb l'universitat e ai totjorn fach de recèrca. Èri intermitent de l'espectacle, mai fasiáu de recèrca, fasiáu d'articles, fasiáu d'edicions scientificas, perque m'agrada de trabalhar sus aquò, la poesia de la Renaissença en Provença m'agrada, per exemple. Donc, ai totjorn fach aqueu trabalh a costat, sensa forçadament pensar a un jorn, d'alhors, èstre professor o qué que siegue, perque es fòrça complicat e es fòrça fosc aquel univèrs universitari, se compren pas tròp, donc, vaquí, donc, es un monde que m'agrada, la recèrca, mai vaquí, aviáu pas pensat forçadament de ne faire un mestièr un jorn. E puèi, aprèp, ai agut l'escasença, se vòs, de far de cors, coma cargat de cors. Anavi donar quauquei cors de literatura, de cultura generala a la fac, ai agut aquesta escasença. Èra ben, perque a costat de la musica, èra un biais de transmetre, d'aguer un contacte amb d'estudiants, e ai trobat aquò interessant. Ieu me siáu rapidament regalat tanben dins la transmission. Es completament diferent de la creacion, se vòs. E puèi, pauc cha pauc, lis escasenças, la vida, lo fach que aviáu fach una tèsi, donc la tèsi l'aviáu passada, e puèi après, i a agut la possibilitat de dintrar, de prendre un pòste de professor de literatura, se ditz mèstre de conferéncia, MC, donc en fach cambia pas tròp. E puèi vaquí, donc ai fach, ai degut un pauc causir. Efectivament, es pas evident de causir, mai ai fach aquela causida. D'acòrdi, bah, mercé plan. A debut, ai pas causit, d'alhors, per de que fasiáu li doas causas en meteis temps. Èri musician e professor pendent quauquis annadas. Doncas, ensenhèt la literatura occitana. Qualas son sas particularitats en aquela literatura? Ben, es una literatura en lenga occitana. Les autors an utilizat la lenga occitana per lor creacion. Après, faudriá d'oras per assajar de definir la particularitat, se i a una particularitat. Per de que, en fach, es avant tota causa una literatura, amb un grand L, se vòs, e qu'es coma la literatura francesa, au mème nivèu que la literatura anglesa, que la literatura afroamericana, tot ce que vòs, tot es, tot aquest, i a pas forçadament una particularitat, per de que lis autors an toti de voès diferentas, d'influéncias, apartenon a d'epòcas diferentas. Alors, la particularitat, se n'i a una, es la lenga, es a dire qu'i a pas de literatura occitana s'i a pas d'escritura en occitan. Aquí. Un tipe qu'escriu en francés, e mai escriguèssi sus lo sud de França o mai o mens sus çò que se passa aquí, siáu desolat, es pas un autor occitan, es un autor francés. Fau utilizar la lenga d'òc per èstre dins la literatura occitana. Après, la particularitat, se belèu que n'i a una, es qu'es una literatura sens estat. Es pas la sola, eh? Mas es una literatura sens academia poderosa, sens poder reial, sens poder politic, sens poder republican, aprèp, qu'auriá portat son devenir. Normalament, una literatura es associada a un poder. E ben, nautres mostram au monde entièr que podèm aguer una literatura sens aguer lo poder. E sens academia. E sens academia. Efectivament. Se n'i a una, es autoproclamada, aquí, es complicat. Silvan Chabaud, ti gramercejam fòrça d'èstre vengut nos veire e respondre ai questions d'aquela redaccion tot a fait descabestrada. Mercé per aquel moment, aquel jornalista precís e organizat. Oh. Darrièr lo micro, uèi, l'aviá donc Alix, lei mòstres a chascun còp Carina, Ethan e tanben Elias, sota l'uèlh benvolent e amistós de Magalona Dargent-Bizot, eriam en live e en dirècte dau licèu Leon Còrdas de Montpelhièr. Adessiatz e gramací. A vista de dròlle. A vista de dròlle, un podcast Lo Diari realizat per Camille Martel, emé lo sosten de la Region Occitània, la Delegacion Generala a la Lenga Francesa e ai Lengas de França, la DRAC Occitània, la Comuna de Tolosa, l'Ofici Public de la Lenga Occitana e enfin vautrei que liegètz, escotatz e sostenètz Lo Diari. Gramací e au còp que ven!